Ina Topa kammal sungah lut pah ni inla, Rom a lian 3 a neu 1 panin ah 8na hong sim ning. Rom a lian 3 a neu 1 panin ah 8na. Tua ahih leh Judah mite in bang hamphattuamna nei a, vunat mi ahihna uh bang phattuamna nei ahi hiam? A phattuamna tampi a om hi. A masa penin Pasian in ama kam tawh a gen thute amaute tungah a pia hi. Ahi zongin amaute pawlkhat in um kei le uh bang a ci ding hiam? Amaute up lohna in Pasian thumanna a mawkna a suaksak ding hiam? A mawkna a suaksak peuhmah kei ding hi. Na thugente in na thutanna hong lak a, thu hong kikhen ciangin zong na gualzawh lam kilang ding hi. Ci-a Lai Siangtho sungah kigelh mah bangin Pasian mah thuman hi a, mi khempeuh a zuau thei hi lo ahi hiam? Eite dik lohna in Pasian dikna kilangsak ahih leh bang i gen ding hiam? Mihingte thugen banga kong gen in ah, eite tungah Pasian hehna a hong thuaksak ciangin amah a thuman lo ahi hiam? Ahi peuhmah kei hi. Tua ahih leh Pasian in bangci bangin leitung mite thu khen thei ding ahi hiam? Keima zuauphuahna in Pasian thumanna khangsakin ama minthangsak ahih leh bang hangin mimawh hong kici zel ahi hiam? Pawlkhat in a thukimpih bangun a hoih a pian nadingin a sia bawl ni ci-in mi pawlkhat in kote kam ding hong phuahsak uh hi. Hih bangin thu a gen mite Pasian in thuman takin thu a khen ding hi. I simkhiat Topa kammal teng kipciat Topa in thupha hong pia hen. Thungen ni. Itna Pasian, hehpihna Topa, tu-in ah Topa ko na tate biakpiakna kong piaknate tu ciang nong gualzawhpihnate lungdam kong ko hi. Pa Pasian aw, a nungta na kammal Rom a lian 3 a neu 1 pan na 8na sung kikumkhawm ding ka hih manun ah, hih sungah om na kammalte, na kha ante ko na tate mimal kim khat ciat hong vak ta in. Pa Pasian, khat zong hong sit kenla, aw Topa Pasian, na tate mahmah tungah zong Topa lungtang tungah dangtakna le lunggulhna le gilkialna, aw Topa, hong pia ngiat ta in. Pa Pasian, nangmah mah in Topa na kammal a gen a pulak ding kei na tapa hi. Muk le kam lungsim ngaihsutna ka nuntakna buppi zong Topa Pasian nangmah mah in ah hong zang inla, aw na thu le la tawh kituak a, aw nang i deihna tawh kituak kammalte hong pulaksak in. Aw Topa, mimal i deihna ultung het loin nang i deihna mah Topa nangman ultungsak a, nangman nong genpih a, nangman nong pulakpih a, aw nangmah le nangmah ko na tate lakah nong kilak a, aw ko na tate lakah nangmah le nangmah nong kigen ding lunggulh in. Hih thu teng khempeuh muandang suandang nei loin ka Topa uh Jesu Khrist min suangin kong ngen, kong thum, kong tau a vangleng kong biakpa Pasian aw. Amen. In ah nungkal in ah kikupkhop Topa kammal ahih leh lungsim vunat mite in Pasian pahtakna ngah cih hi a, thukham a neite in ah, Jew mite in ah thukham nei uh ahih manin thukham a zuih uh leh a sa uh atna, a vun atna uh pen man nei ding a, ahi zongin ah thukham a palsat uh leh tua a vun atna uh in ah man nei loin Pasian mai-ah vunat lo mah tawh kibang hi ci-in ah nung in ah a kigen hi. Tua mah bangin ah Jew mi in ah vunat napi in, Judah mi hi in ah vunat napi in ah Pasian thu mang loin, Pasian thukhamte zuih loin, Pasian thu palsat leh amaute pen kuate tawh kibang hiam cih leh a simmawh uh, pagan Gentiles a cih, Pasian thu a don lo, Pasian thu a sim ngiat lo a, amau ut bangbang a a gamta Gentile-te mah tawh kibang uh hi ci-in ah nung in ah i kigen hi. A kilamdanna uh om tuan lo hi. Tua mah bangin ah tuhun tak ciangin ah piangthak lopi a kituiphumna, Topa ankuang umna cihte, piangthak lopi a Jesu Khrist nei lopi a Khristian hihna cihte pen kimanna om lo hi ci-in ah nung in ah kigen hi. Thukhat in gen lehang, kituiphumna, Topa ankuang umna, piang piangthakna cihte pen, pawlpi mi hihna cihte pen Jesu Khrist Honpa Gumpa i sanna, i ciaptehna ahih manin, Jesu Khrist nei taktak i hih leh man nei a, ahi zongin Jesu Khrist i neih kei leh bang tawh kibang hiam cih leh Buddhist-te, Hindu-te, Muslim-te, Pasian thu um lote tawh i kilamdanna om tuan lo hi. Khristian biakna ngeinate zuizui napi-in i nuntakna ah Jesu i neih kei leh, Jesu umin i san kei leh, Khristian ngeina i zuihzuih hangin tuate in ah hong honkhia zo lo a, tuate in ah hong gumkhia zo lo a, Buddhist-te, Hindu-te, Muslim-te, thu um lo biakna a nei ngiat lote tawh kilamdanna om tuan lo hi. Puatham a Khristian mi ahite pen Lai Siangtho in ah nungah i kikupkhopna Khristian taktak hi lo ci hi. Puatham a Khristiante, thukhat in gen leng biakna ngeina teng zui-a Jesu Khrist a nei lote pen Khristian taktak hi lo hi a cihna hi. Khristian taktak, Lai Siangtho in Khristian taktak a cih mite kuate hiam cih leh, a sunglama Khristian, Jesu Khrist Honpa Gumpa sang taktak a, Jesu Khrist a nei taktak a, tua Jesu, tua lungdamna i thu i khelna a ngahte pen Khristian taktak ci-in ah Topa kammal in ah na gen hi. Halleluiah. Khristian taktakte pen lungsim vunat mite ci-in ah Topa kammal in gen hi. Lungsim vunat mite cih tak ciangin ah i lungtang temta tawh at ding a cihna hi lo a, i suang lungtang pen Jesu in ah satak lungtang tawh hong khelsak cihna hi. I up lohna panin ah upna ah hong paisak cihna hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Tua ahih manin Jesu Khrist umin a sang takpi a, Kha Siangtho in lungtang khelna a ngah mite Topa kammal in ah Khristian taktak ci-in kha hangin ah lungsim vunat mite ci hi. Tua bang mite pen mite in ah pakta lo hi ci. Ahi zongin ah kuate in pakta hiam cih leh Pasian in pakta hi ci. Halleluiah. Jesu Khrist nei a, Jesu Khrist um takpi a, sang takpi a, a upna a nuntakpihte, kha hangin ah lungsim vunatna a nei mite, mite in pakta loin, ahi zongin Pasian in a pakta hi. Halleluiah. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, mite hong paktat ding a thupi masa hi lo a, i Topa, kumpite kumpi, tote Topa hong paktat ding a thupi pen ahi hi. Tua hong paktat nadingin Jesu Khrist Honpa Gumpa sanga Jesu Khrist i neih kul hi. Halleluiah. Jesu Khrist nei lopi-in biakna ngeinate i zuihzuih hangin Khristian lote tawh i kilamdanna om tuan lo hi. Tua pen nungkala i kikupkhop Topa kammal ahi hi. Khristian taktakte in ah, lungsim vunatna a neite in ah Pasian pahtakna ngah uh hi. Midangte pahtakna bel ngah kei, ahi zongin Pasian pahtakna ngah hi. Tua ahih manin ZBC in midangte hong pahtak ding zong masa kei ni inla, Pasian pahtakna i ngah dingin ah kin ngaihsut masa ni. Halleluiah. Pasian tawh i kizopna pen mantaka i kizopna hisak takpi ni. Tu-in ah Rom a lian 3 a neu 1 panin ah 8na pen Paulu in ah dotna le dawnna vive tawh paisuk ngekngek hi. Aman dongin aman dawng hi. Dotna le dawnna pen pawlkhat ah a kizat dan ahih leh dotna le dawnna pen gentehna bangin ah ken no hong dong dingin, ken no hong dong dingin ah no kei kiang hong dawng ding cih dan hi a. Ahi zongin ah Paulu in Kha Siangtho hilhna tawh dotna le dawnna in ah hong paipih in hih mun lian ah aman dongin ah aman dawng kik hi. A neu 1 le a neu 2na ah Bangci hiam cih leh, tua ahih leh Judah mite in bang hamphattuamna nei a, vunat mi ahihna uh bang phattuamna nei ahi hiam? Phattuamna tampi a om hi. A masa penin Pasian in ama kam tawh a gen thute amaute tungah a pia hi. I simkhiat Topa kammal tan kipciat Topan thupha hong pia hen. Nungkal a i kikupkhopna ah Judah mite ahi taktakte pen lungsim vunatte hi, cih ahi zongin hoihtakin gen sitset a, sunglam a Judah mi hihna pen Judah mi hih taktakna hi. A puatham a hihnate pen Judah mi hih taktakna hi lo hi. Vunatna zong pen lai tawh kigelh thukham hang hi loin kha hangin a vunatna pen vunatna taktak hi ci-a Paul in a gen a. Tua ahih leh Judah mi hih taktakna i cihte pen a puatham Judah mi hi loin a sunglam Judah mi ahihte pen Judah mi taktak, vunatna zong lai tawh a kigelh thukham hang hi loin kha hanga lungsim vunatna ahih leh Judah mite in bang phattuamna nei a, vunat mi ahihna uh bang phattuamna nei ahi hiam ci-in a dong ahi hi. Sunglam Judah mi ahihte Judah mi taktak bek hi-in, vunat mite zong lai tawh kigelh thukham hanga hi loin kha hangin ah lungsim vunatna a nei mite pen vunatna taktak hi ci-in ah Topa kammal in gen a, tua ahih leh Judah mite in ah Judah mi ahihna uh bang hamphattuamna nei a, vunat mi ahihna uh zong bang phattuamna nei hiam ci-in ah dotna ahi hi. Hih tengah a dawn nadingin ah kei bang kilawm ka sak. Paul in ah a dawn kik nading, bangmah phattuamna om vet kei, hamphattuamna zong om kei, cih leh kilawm hi. Bang hiam cih leh nungkal a kikupkhopna Topa kammal ah Judah mi hih taktakna pen sunglam hi-in, vunat taktakna zong kha hang hi ci ahih manin, bangmah phattuamna om kei, hamphattuamna nei kei uh, cih leh kilawm hi. Ahi zongin Topa kammal in tua ci lo hi. Topa kammal in bang ci hiam cih leh phattuamna tampi a om hi. A masa pen in Pasian in ama kam tawh a gen thute amaute tungah a pia hi. Halleluiah. Phattuamna om kei cih leh kilawm napi-in, hih tengah phattuamna khat bek zong ci loin phattuamna tampi a om hi ci hi. Khristian ngeina, i zuihnate, i kituiphumnate, nekkhawm i neknate, pawlpi mi i hihnate bang phattuamna om hiam ci-in hong kidong hileh, Paul a kidong hileh, phattuamna om kei ci lo ding a, phattuamna tampi om hi ci ding hi. Halleluiah. Hih tengah exclamation ci-in, hih cih pen ei pau in thei lian keng in ah, tua tawh na gen a, tua pen nak takpi a dawnkikna a genna hi. Aw sang taka nak takpi a dawnkikna hi. Tua ahih manin phattuamna tampi a om hi. A masa in Pasian in ama kam tektek tawh a gen thute amaute tungah a pia hi. A masa in cih kammal a gen pen a thupi penpen in a cihna hi. Tua phattuamna tampi omte lakah a thupi penpen in Pasian in ah Judah mite tungah ama kam ngiat tawh a gen thute a pia hi. Halleluiah. Tua a thupiak pen a mawk piak hi loin Judah mite in ah umin sangin a zuih ding uh in ah a piak Topa kammal ahi hi. Tua mah bangin ah Judah mite bek Topa in ah a kammal pia loin, a thu pia loin, nang le kei zong Topa in ah a kammal hong pia hi. Halleluiah. Nang le kei zong a kammal hong pia in, nang le kei zong lungdamna thu hong pia hi. Tua ahih manin phattuamna tampi omte lakah a thupi penin Pasian in nang le kei tungah a gen thute Topa kammal hong pia hi. Tua pen umin sangin i zuih ding ahi hi. I nuntakpih ding ahi hi. Halleluiah. Tua pen a thupi penpen ahi hi. Tua ahih manin Topa kammal, Topa in ah eite tungah hong pia a, hong mawkpiak hi loin, eite in ah Jesu Khrist umin sangin Topa deihna bangin ah i nuntak nadingin, ama thu i zuih nadingin ah Topa in ah ama kammal, ama thu hong pia hi. A neu 3 le 4-na ah bang ci hiam cih leh, ahi zongin amaute pawlkhat in um kei le uh bang a ci ding hiam? Amaute up lohna in Pasian thumaanna a mawkna a suaksak ding hiam? A mawkna a suaksak peuhmah kei ding hi. Na thugente in na thutanna hong lak a, thu hong khen ciangin zong na gualzawh lam kilang ding hi, ci-a Lai Siangtho sungah a kigelh bangin Pasian mah thuman hi-a mi khempeuh a zuau thei hi lo ahi hiam? I simkhiat Topa kammal tan kip ciat Topa in thupha hong pia hen. Pasian in ah Judah mite tungah a up ding uh, a san ding uh, a zuih ding uh, a nuntakpih ding uh, ama kam ngiat tawh a gen thute pia in, tua ahih leh tua Pasian thu pen, Pasian kammal ken pen mi pawlkhat in um kei le uh bang ci ding hiam cih dotna hi. Tua Pasian piak ama kammal ngiat, ama thu ngiat pen Judah mite pawlkhat in um kei le uh bang ci ding hiam cih dotna hi a, amaute up lohna in ah Pasian thumaanna a mawkna suaksak ding hiam? Hih tengah amaute pawlkhat in tua Pasian thupiak, ama kam ngiat tawh a gen thu a piak pen pawlkhat in um kei le uh cih a gen tak ciangin, pawlkhat a um lo om hangin pawlkhat a um om cihna ahi hi. Amaute khempeuh in um kei leh ci lo a, pawlkhat in um kei le uh ci hi. A telsiam Topa in thupha hong pia hen. Tua ahih manin Pasian thu pen a um om a, a um lo om cihna hi pah hi. Tua a umte lakah Paul uh amah le amah zong kihel in, mi masa ahi nungzuite zong kihel a, tua ciangin ah Khristian masa, Pasian thu um Jesu Khrist a um mite zong tua a um pawlte lakah kihel hi. Tua munah nang zong na kihel hiam? Tua lungdamna thu, Jesu Khrist hong puak lungdamna thu um mite lakah nang zong na kihel hiam? Ahih kei leh a kihel lote lakah i om zaw hiam? A kisittel dingin Topa in thupha hong pia hen. Ahi zongin amaute pawlkhat in um kei le uh bang ci ding hiam? Amaute up lohna in, Pasian thu a up lohna hangun tua Pasian thumaanna pen a mawkna suak ding hiam? A mawkna suak peuhmah lo ding hi ci hi. A mawkna suak peuhmah lo ding hi. Thukhat in gen lehang, pawlkhat in Pasian thu a up kei uh leh zong, amau up lohna hangin Pasian thumaanna pen kikhel ngei lo hi. A telsiam Topa in thupha hong pia hen. Pasian in ah ama thu hong pia in, lungdamna thu hong pia in, tua lungdamna thu pen a um mite hon kha zo Pasian vangliatna hi in, ahi zongin ah nang na um kei zongin Pasian vangliatna, Pasian thumaanna pen kikhel lo hi. A mawkna suak lo hi. A um mite hon kha zo Pasian vangliatna hi. Mi pawlkhat in a um kei zongin a up lohna hangin Pasian thumanna kikhel lo hi. Pasian thumanna pen a tawntungin kipin kho tawntung hi. A mawkna suak peuhmah, a suak peuhmah kei ding hi. Tua pen Pasian thumanna hi. Pasian thu, Khrist hong piak lungdamna thu, nang na um a, na um kei zongin tua pen lungdamna thu mah hi. A um mite adingin hotkhiatna hi a, a um lote adingin sihna hi. Pasian thumanna pen nang i up le up loh tungah kinga loin, Pasian thumanna pen ama hihna tungah kinga hi. Pasian pen a tawntungin ah a thuman tawntung Pasian ahi hi. Kamciam pel loin a gen thute a tangtungsak pa hi a, a thuciamsa a pel lo pa ahi hi. Tua pen i Pasian ahi hi. Egypt gam panin Israel mite a salsuahna panin ah Pasian in ah Mosi zangin ah a paikhiatpih tak ciangin Khanaan gam lut dingin ah a kithawi tak uh ciangin mi 12 thukanin sawl a, tua 12te lakah mi 10 in ah negative report, uplohna thu pen pulak hi. Mi nih bekbek in ah Pasian umin, mi 10 in ah Pasian um lo hi. Muang ngam lo uh hi. Khanaan gam pen Pasian in Abraham tungtawn in ah na suan le khakte kong pia ding hi ci-in ah, bawngnawi le khuaizu a luanna gam hi ci-in Abraham tungah a ciamsa hi-in, Isaac, Jacob-te tungah a ciamsa hi-in, tua a ciamna gam, Khanaan gam, bawngnawi le khuaizu a luanna gamah a um mite bek tungin a um lote tung lo hi. Thukhatin gen lehang, tua a um lote i uplohna hangin a thuciamna pen kikhel tuan lo hi. A umte tung veve hi. Halleluiah. Tua Khanaan gam thukante in ah hong kanin, a laisai, mite lian thei lua uh, gol thei lua uh, ei zawh ding hi kei, ci, midang khempeuh lungkiasak ngeinge hi. Israel midang khempeuh lungkiasak hi. Tua lakah Caleb le Joseph in Pasian pen ei lamah hong pang peuh leh, Pasian in ah hong zawhpih peuh leh zo ding hi hang, va kuan in ah va la ni ci hi. Tua ahih manin Topa kiciamin tua munah, Gamlak Vakna a lian 13, 14na om in cin, Topa hong kiciamin bang ci hiam cih leh, Egypt leitang panin ah Khanaan gam zuanin, ka thuciamna gam, bawngnawi le khuaizu a luanna gam zuanin hong paikhia mite kum 20 pan a tungsiah Khanaan gamah lut lo ding hi ci hi. Tuate lakah a lut ding mi nih bek Topan koihin, tua pen Caleb le Joseph hi a, bang hangin ah tua munah a lut dingin amaute gel bek om qualify hiam cih leh, Pasian a upna hang uh ahi hi. A telsiam Topan thupha pia hen. Pasian pen a tawntungah a thuman Pasian hi-in, kamciam a pel lo pa hi a, hotkhiatna hong ciamin vantung gam hong ciam a, ahi zongin nang na up kei leh aman a kamciam a pel hi tuan loin, nang up lohna hangin a tung lo ding na hi hi. Ahi zongin nang na up a, hih lungdamna thu pen hong honkhia zo Pasian vangliatna hi, hih pen kei a hi ci-in na up ngeingei leh Pasian thuciamna in mong nei loin tawntung a ding kimang a, tawntung nuntakna hong tunpih ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, Pasian thuciamna kikhel ngei lo hi. Pasian thumanna kikhel ngei lo hi. Nang le kei in i zuau thei a, Ahi zongin Pasiau zuau ngei lo hi. Pasian in zuau phuak ngei lo hi. Hih tangah Topa kammal in bang ci hiam cih leh, Pasian mah thuman hi a, mi khempeuh a zuau thei hi lo ahi hiam? Pasian pen a tawntungin a thuman Pasian ahi hi. Mi khempeuh zuau thei kha ni, ahi zongin kumpite kumpi, tote Topa zuau ngei lo hi, thuman tawntung hi, kamciam pel lo hi. Thuman tawntung ahih manin mawhna hangin thu a khen tak ciangin zong a thumanna a kikhel hi tuan loin a thumanna kilatna hi zaw hi. Mawhna tungah thu a khen tak ciangin a thumanna a kikhel hi loin, a kiam hi loin, a thumanna a kilang hi zaw ahi hi. Nehemiah a lian 9, a neu 32 pan 33na ah a Lai Siangtho in hong gen kei ning in, Pasian in ah thu a khen ciangin zong thuman takin ah thu a khen Pasian ahihna limtakin ah tua munah zong kimu hi. Nehemiah a lian 9, a neu 32, 33na ah. Tua ahih manin ciampel lo pa hi a, a um mite a ciamna Khanaan gam nuam a tunpih pa hi-in, amah a um lote zong tungah thukhen pa ahi hi. Thumanna tak tawh thukhen pa hi. Tua ahih manin nang na up kei leh nang up lohna in Pasian thumanna a mawkna suaksak peuhmah lo ding hi. Nang na up a ahih leh Pasian thu, tua hong piak Pasian thu, tua hong piak Topa kammal, tua hong piak lungdamna thu nang na up leh nang adingin hamphat a tawntung nuntakna ading hi zaw hi. Na thugente in na thutanna hong lak a, thu hong kikhen ciangin zong na gualzawh lam kilang ding hi. I simkhiat Topa kammal tat kip ciat Topa in thupha hong pia hen. Paul in ah hih kammal lian pen Late nambat 51, tang 4na ah a lak lian hi-in, Late nambat 51 pen Kumpi David in Bathsheba tawh a mawh khit ciangin a pasal gal sungah thatsakin, tua tak ciangin ah Nathan David kumpipa kiangah hong pai-in Topa thukhenna ama tungah hong genin, tua tak ciangin tua a mawhnu a mawhpa pen David in amah le amah kithei kiphawk lo ahih manin ah, tua a mawhpa pen a sih ding kilawm hi ci ahih manin Nathan in tua pa pen nang na hi ci lianin, tua tak ciangin David lungtang kisi kikin ah Late nambat 51na a lungtang kisi kikin Topa kiangah mawhmaina a ngetna ahi hi. Tua tengah David in a hoihtakin hong genin, Pasian pen a thutang Pasian ahih lam, a thuman Pasian ahih lam hong genin, thu a khen ciangin zong a thuman ahihna, thuman takin thu a khenpa ahihna pen Late nambat 51 tang 4na la kikin ah Paul in ah David i thungetna pen hong la kikin hong gen hi. Thukhat in gen lehang, David in amah pen mikhialpa, mimawhpa ahihna hong genin, Pasian pen thumanin thutangin mantakin ah thu a khenpa ahihna hong gen hi. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, i Pasian thumanna pen kikhel ngei lo hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. A thuman tawntung Pasian hi. Mawhna hangin thu a khen le zong thuman hi. Na mawhna thaman hong piak le zong a thuman Pasian mah hi. Ahi zongin ah mawhna thaman Jesu Khrist in hong thuaksak khin ahih manin tua lungdamna thu nop leh mawhna thaman sihna nang thuak lo ding cina. Jesu Khrist diktatna pen nang a hi ding hi. A telsiam Topan thupha hong pia hen. A neu 5 le 6-na ah, eite diktat lohna in Pasian dikna kilangsak ahih leh bang i gen ding hiam? Mihingte thugen banga kong gen in ah, eite tungah Pasian hehna a hong thuaksak ciangin amah a thuman lo ahi hiam? Ahi peuhmah kei hi. Tua ahih leh Pasian in bangci bangin leitung mite thu khen thei ding ahi hiam? I simkhiat Topa kammal tan kipciat Topan thupha hong pia hen. Paul in ah hih tengah mihingte thugen bangin kong gen in ah cih kammal na zang a, tua a zatna a hangin a deihna tak pen mihai bangin hong pau dih ning cihna hi. Mihai hong kinei in ah mihai bangin hong pau dih ning. Bang hangin ah tua ci hiam cih leh, hih a neu 6-na ah dotna pen Pasian pen thuman tawntung Pasian ahih manin, Pasian pen thuman lo cih a gen ding pen kilawmsa loin Pasian simmawhna in ah Paul in ah tuat ahih manin mihai bangin ah hong pau ning a ci ahi hi. Bang hiam cih leh Pasian pen thuman tawntung Pasian hi a, ciampel lo Pasian in a kho a kip tawntung Pasian ahih manin, Pasian thuman lo ahi hiam cih a dot ding nangawn pen kilawmsa lo ahih manin, Pasian simmawhna in tuat ahih manin, mihingte thugen bangin hong gen dih ning, mihaite pau bangin hong pau dih ning a ci ahi hi. Eite diktat lohna in, eite dik lohna in Pasian dikna kilangsak ahih leh, eite tungah Pasian hehna a hong thuaksak ciangin Pasian a thuman lo ahi hiam cih dotna ahi hi. Thukhalin gen lehang, eite diktat lohna, eite dik lohna in Pasian thumanna le Pasian minthangsak ahih leh pen bawlbawl leng a ci nuam pian hileh kilawm ahi ve maw, hih dotna pen. Mawhna bawlbawl leng. Eite dik lohna in Pasian dikna kilangsak ahih leh, eite tungah Pasian hehna hong thuaksak ciangin Pasian a thuman lo ahi hiam? Hih dotna pen eite dik lohna in Pasian dikna kilangsak ahih leh, a kilat semsem nadingin, Pasian dikna kilat semsem nadingin ah mawhna bawlbawl leng bang phamawh hiam a ci nuam tawh kibang hi. Ahi zongin ah Paul in ah bangci hiam cih leh, bangci dawn hiam cih leh, ahi peuhmah kei hi. Halleluiah. Ahi peuhmah kei hi ci hi. Pasian in ah i mawhna hangin thu hong khen a, mawhna hangin, i diktat lohna hangin, i dik lohna hangin ah eite tungah thu hong khet tak ciangin amah a thuman lo hi loin amah a thuman hizaw hi a ci ahi hi. A thuman lo kua? Ei mihingte hizaw hi hang. Eite tungah Pasian in thu a khen ciangin amah a thuman lo hi loin eite a thuman lo hizaw hang a, eite tungah Pasian thu hong khen ciangin Pasian thumanna a kilangzaw ahi hi. Bangci na dawn lai hiam cih leh, eite tungah Pasian in thu hong khen ciangin ah a thuman lo hi mawk leh bangci bangin ah leitung mite thu khen thei mawk ding hiam? A gennopna in bangcin kumpite kumpi, tote Topa hi thei mawk ding? Nang le kei i mawhna hangin eite tungah a hehna hong thuaksak tak ciangin ah amah Pasian a thuman lo hi mawk leh bangcin amah kumpite kumpi, tote Topa hi thei mawk ding? Bangcin leitung mite thu khen thei mawk ding? Late nambat 9 a neu 7na, Isaiah a lian 2 a neu 4na ah Pasian pen leitung mi khempeuh thukhenpa ahihna gen hi. Halleluiah. A gennopna taktakin nang tungah thu hong khenin leitung mi khempeuh tungah zong thukhenpa ahih manin amah pen thuman hi a cihna ahi hi. A telsiam Topan thupha hong pia hen. Pasian pen zuau lo Pasian hi-in, nang le kei mawhna hangin thu hong khen a, ama hehna i thuak ciangin amah ei tungah a thuman lo hi loin, ama thumanna a kikhel hi loin, ama thumanna a kip hi zaw hi. A hehpihna, a itna, a thumanna kikhel ngei lo hi. A neu 7 le 8-na ah, keima zuauphuahna in Pasian thumanna khangsakin ama minthangsak ahih leh bang hangin mimawh hong kici zel ahi hiam? Pawlkhat in a thukimpih bangun a hoih a pian nadingin a sia bawl ni ci-in mi pawlkhat in kote kam ding hong phuahsak uh hi. Hih bangin thu a gen mite Pasian in mantakin thu a khen ding hi. I simkhiat Topa kammal tankip ciat Topan thupha hong pia hen. Hih dotna leuleu ciangin excuse nuam le kilawm ahi ve. Kei zuauphuahna in ah Pasian thumanna khangsakin ama minthangsak ahih leh zuauphuak phuak leng bang phamawh se hia a ci nuam hi leh kilawm hi. Bang hangin ah ka zuauphuahna in ah Pasian thumanna khangsakin ama minthangsak ahih leh bang hangin ah zuauphuah in ah ut bangin ka gamtat ka nuntak ciangin bang hangin ah mimawh hong kici zel ahi hiam? Paul in ah hih a dawnna pen amah i tuah thu tawh hong dawng kik in, bangci hong dawng hiam cih leh, mi pawlkhat in a thukimpih bangun a hoih a pian nadingin a sia bawl ni ci-in mi pawlkhat in kote kam ding hong phuahsak uh hi. Hih bangin thu a gen mite Pasian in mantakin thu a khen ding hi. Mi pawlkhat in ah Paul le a pawlte Pasian thu a hilh uh pen mawhsak uh hi. Na Pasian thu hilh uh man lo hi, a ci nuam hi leh kilawm hi. A hoih a pian nadingin, Pasian minthan nadingin, Pasian thumanna a kilat nadingin a sia bawlbawl ni ci a hanthawn danin ah amau i pau lohpi phuahsak uh hi. Paul a langpangte in ah, Paul a langpangte in ah ama kam ding bawltawmsakin phuahsak uh a, eite mawhna in Pasian thumanna khangsakin ama minthangsak ahih leh a hoih a pian nadingin a sia bawl ni cih hanthotna a pia danin ah mawhsak uh in amau kampau lohpi a pau danin ah phuahtawmsak uh hi. Paul in ah bangci hiam cih leh, tua bang mite Pasian in ah thu, a mantakin thu khen ding hi ci. Tua bangah amau kam lopi a phuahtawmsakte, amau gen lohpi gen dana a hisakte Pasian in ah mantakin amaute tungah thu khen ding hi ci hi. Paul in ah a gennopna in ah lungdamna thu, the truth of the gospel, lungdamna thu tawh a kilehbulh, tua lungdamna thu a kawisak, tua lungdamna thu a sawihei mite in ah mantakin Pasian thukhenna thuak ding hi a ci ahi hi. A gennopna in ko gen lungdamna thu, ko gen Jesu Khrist tua lungdamna thu pen a man hi-in tua lo lungdamna thu dang om lo hi a ci ahi hi. Telsiam Topan thupha hong pia hen. Tua ahih manin ah ko kam lopi hong phuahtawmsakin a hoih a pian nading a sia bawl ni ci-in ah ko gen lohpi hong gen, a gen danin ah a phuakte in ah Pasian thukhenna a mantakin ah thuak ding hi a ci ahi hi. Galati a lian 1 a neu 6 panin ah 9-na ah bangci hiam cih leh, Khazih hehpihna thupha sungah hong sampa taisanin lungdamna thutuam dang khatah tawm Hun tawmkal sungin na kiheikhiat uh lamdang kong sa hi. Tua lungdamna thu tuam dang khat in lungdamna thu taktak hi loin Khazih lungdamna thu a siasak nuam mi pawlkhatte in note hong buaisakna uh ahi hi. Ahi hangin kote mahmah ka hi uh a, vantung pana hong pai vantung mite khat ahi zongin kote hong hilh lungdamna thu ahi lo, lungdamna thu tuam dang khat peuhpeuh hong hilh a om leh tua mi in samsiatna thuak ta hen. Na sansa uh lungdamna thu ahi lo, lungdamna thu dang khat hong hilh a om leh tua mi in samsiatna thuak ta hen. Thuak ta hen kong cih khitsa bangin tu-in ka ci kik hi. Lungdamna thu pen Jesu Khrist sung lo ah lungdamna thu dang om lo hi. Tua ahih manin Paul in ah kote gen lungdamna thu tawh a kilehbulh lungdamna thu dang khat a gen, hong gen a, na upna uh hong heikhia om leh Pasian samsiatna le Pasian thukhenna thuak ta hen, a ci ahi hi. Vantung mite nangawn in ah Jesu Khrist tungtawn a lungdamna thu sim loh, the gospel, the truth of gospel sim loh, lungdamna thu dang khat note tungah hong hilh leh amaute in ah Pasian thukhenna mantakin thuak ngawn ding hi, a ci ahi hi. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, Pasian pen a thuman Pasian hi-in, a tawntungin a thuman hi-in, kamciam pel lo pa hi a, a um mite tungah tawntung nuntakna pia-in, a um lote tungah tawntung hellkhuk sung amau adingin ah, Satan le a pawlte adingin ah a koih ahi hi. Tua ahih manin nang i up le up lohna hangin Pasian thumanna kikhel kenteh, ahi zongin Jesu Khrist nang na up leh nang adingin hamphat a tawntung nuntakna na ngahna hi zaw ding hi. Tua dingin a tate mimal kim khat ciat Topa'n thupha pia hen. Pasian thumanna kikhel ngei lo hi. Pasian pen kho tawntungin kip tawntung hi. En i up lohna in Pasian thumanna a khel ding hi lo a, Pasian thumanna a mawkna suaksak ding hi lo a, nang na um kei zongin Pasian thuman veve hi. I vektangin dingto in ah tawpna thungetna le thupha piakna tawh hunte a mansak hi ni.